Pan symudon ni I fyw yma I ben llun o lan Rhydderch y Mochnant I Weinidiogaethau ymhlith trigolion yr ardal. Wnaethon ni benderfynu fod ni eisiau prynu tŷ yn hytrach na byw yn y Mans. Ac wrth gwrs, edrych ar prisiau'r tai ac oedd nhw llawer iawn trwy ddrud I ni i'w prynu nhw. A felly be wnaethon ni, brynais I lyfr Building Your Own Home a dilyn y cyfarwyddiadau ac adeiladu tŷ. Nes i'n adeiladu'r tŷ fy hun, fi oedd y contractiwr fod yn ei lawer o'r gwaith, corfforol hefyd. Ac un o'r pethau anodd i'w benderfynu oedd drws ffrynt. Ond ar ei pren meddal, i'w PVC, oedd yn ddrud iawn o'r hynny, a pren calad, wel, ei benderfynu ni ar y drws sydd gynno ni. Ac yn falch iawn, mae dal edrych yn gystad heddiw yma, ac yr oedd o dros 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Ond da chi'n gweld felly, yr hyn sydd gynnau heddiw yma ydy adnod Iesu Grist, lle mae Iesu Grist yn dweud mai fo yw'r drws neu fo yw'r giat. Credwch I fi yw'r giat i'r defaid fynd drwyddi. Dwi'n licio'r gair giat. Mae giat yn cyfleu wrth gwrs rhywbeth cefn gwlad yn dydyn hytrach na drws. Ond drws fydda I yn ei ddefnyddio. Felly, y drws, be fydda ni ddeud am drws? Wel, peth cyntaf di, drws yw'r mynediad i'r tŷ. Yn cofio, fydda ni wedi mynd fel teulu lawr I Aberystwyth am wyliau. A wedyn, ar ddiwedd yr wythnos, fe aeth Angela, fy ngwraig a fy merch hynna Lea I lawr I aros efo teulu ym Mortywyn. Oedd yn Llanelli. Elin y fenga finna yn mynd adra I didwyliog yma. Cyrraedd adra, sefyll o fain drws ffrynt a sylweddoli do gynna ni'n goriad. Oedd o goriad ar y clwstwr oriadau oedd gan Angela lawr yn y de. Sut da ni'n mynd i'r tŷ? Doedd na ddim goriad gan fy rhieni, doedd na ddim goriad gan bobl drws nesa, a doeddwn ni chwaith ddim wedi cuddiad goriadau yn unman. Ond, fi o na drws y French doors, oedd ddim efo double glazing. So, torri na hynny, a Elin wedyn yn gallu stwffio I fewn, a mae ti ddigon bach adeg hynny I fewn trwy'r ffinas wedi torri ac agor y drws cefn wrth gwrs. Dim ond drws ffrynt sydd gan ddiw. Does am drws cefn, does am mwy na un drws fel sydd gyda ni yn fan hyn, mae gen ni 3, os nad 4 drws. Un drws. Fedra ni mynd I fewn trwy drws cefn at yw. Fedra ni ddim negosiatio efo Duw. Dyma beth da ni weld yn llyfr yr actau. Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r garreg wrthodwyd gynnoch chi'r adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Wedyn perchenog y tŷ sydd ar hawl I agor a chair drws. Dwi'n mwyn gwybod sut ydych chi yn yr ardal lle ydych chi'n byw, ond yma, ym Mhen Llŷn, os dwi'n nabod rwy'n mynd at y drws ffrynt, rhyw un gnoc bach sydyn, agor y drws a gweiddi, os mae bobl. Wedyn mi ai mewn a sefyll yn y cyntedd, a'i ddim pellach. Hyd nes fod rwy'n yn gweiddi o'r pellach, dowch drwad neu dowch I mewn. Y sawl sydd bia'r tŷ sydd ar hawl ar pwy sy'n mynd I mewn ac allan trwy'r drws. Mae'r un peth yn wir am ddiw. Yr unig ffordd da ni'n cael yn derbyn gan ddiw ydy ar ei delera fo. Eto, fedra ni ddim trio negosiatio fel petai. O gan ei stori plant ysdelwm am pwy oedd ddigon da I fod yn ffrind I ddiw. Ac yna gynnau 4 cymeriad. O gynnau Cledwyn Jones, wedi gwisgo'r plant I fyny yn gymeriadau. Felly, Mr Cledwyn Jones oedd yn ddyn, oedd yn briod, efo 10 o blant sy'n mynd I capel bob sul ac yn gweithio yn ffyddlon o ddydd I ddydd. Wedyn oedd Crinc oedd yr hogyn drwg iawn. Wedyn Mrs Mor-dda Jones oedd y ddynas rinweddol oedd yn byw yn yr ardal oedd yn helpu phawb a phopeth. Ac oedd hi'n ffyddlon, oedd hi'n flaenoras ac ati.
A wedyn o gynnach chi'r proffesor yn y brifysgol oedd yn credu dim byd ac iddi môr a lluog. A wedyn gofyn i'r plant, pwy da chi meddwl oedd yn ddigon da, pwy hynny nhw'n dachymol sydd ddigon da i fod yn ffrind i Dduw. Wedyn nath bob llaw i fyny heblaw 2 ar gyfer Mrs Mortha Jones, un cymer yn rhoi llaw i fyny at am pleidleisio dros crinc, ac wedyn o'n hogyn bach arall, ac nath o'n rhoi law i fyny. A be ddudodd oedd, nes i weld ti Gwyn. Does na neb yn ddigon da i fod yn ffrind i Dduw. A dyna di'r peth ynde. Does neb yn ddigon da i fynd i fewn trwy'r drws i dŷ Dduw i fod yn ffrindiau efo Dduw. Y fo sydd ar hawl. Wedyn, da ni'n meddwl am y drws yma, tydi o ddim yn drws preifat. Chi'n gweld ar rhai private, members only, neu beth bynnag. Ond yn hytrach, mae'r drws yma efo gwahoddiad yn mynd drwyddo fo i bawb. Medda Iesu Grist yn Mathew, dewch ata i bawb sy'n cael ei chlethu gan feichiau trwm a rhofi orffwys i chi. I bawb ynddo. Mae'r drws yma ar gyfer pwy bynnag sydd eisiau mynd drwyddo fo. Boed yn dlawd neu'n gyfoethog, yn ddigartre neu'n frenin, ond mae rhaid i bawb ddefnyddio yr un drws yma Duw wedi ei ddarparu. Wedyn mae gennych chi clo ar y drws. Mae bob drws efo clo. Mae'r clo yn cadw'r anymunol allan, cadw rhywun yn saff. Ymhen llun mae ddigon saff, mae'n siŵr os chi'n mynd o am wsnos eb gloi drws. Mae'n meddwl saff felly. Ond mae na glo, ac mwyn agor drws, mae'n cael goriad. Y goriad sy'n agor y clo. A dyna sy'n wir efo drws Duw. Mae Duw wedi darparu goriad. Mae na glo ar y drws, ond mae na oriad wedi i'w ddarparu. A'r goriad hwnnw yn syml ydy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Os di Angela fi'n mynd allan a di dod yn ôl adra, a wedi cloi y drws wan, estyn y goriadau i agor y drws, estyn y goriad i agor y drws, tydi Angela fi ddim yn pendroni tu allan i'r drws ffrynt yn meddwl, neith y goriad yma agor y drws. Dwi'n mynd siarad fi dweud, wyt ti'n meddwl neitho? A di Angela yn dweud, wel, dwi'n mynd gwybod. Wel, da ni drio, ia. Na, da ni'n mynd siarad da ni deswydd y goriad i mewn. Cloi drws yn mynd agor. Dyna'n syml ydy ffydd. Ffydd ydy'r cred syml yna neith rhywbeth weithio. A dyna sydd yn wir am clo drws i fod yn ffrindiau efo Duw neu mewn i deyrnas Duw. Ydy yna oriad wedi i'w ddarparu a Iesu Grist yw'r goriad hwnnw. Ffydd yna fo. Mae Rhufeiniad yn dweud, trwyddo ef yn wir cawsom ffordd, trwy ffydd, i ddod i'r gras hwnnw yr ydym yn sefyll ynddo. Ffydd sydd yn agor y drws sy'n di fewn i'r ochr arall, i'r gras y maddeuant yma mae Duw yn ei gynnig yn rhad ac am ddimni oherwydd Iesu Grist. Diolch am y goriad. Diolch ni symud ymlaen. Be sydd yr ochr arall i'r drws? Wel, mae Ioan pennod 10 yn nodi hyn. Byddan nhw'n mynd i mewn ac allan ac yn dod o hyd i borfa. Dwi wedi dod i roi bywyd i bobl, a hwnnw'n fywyd ar ei ora. Porfa ac ar ei ora sydd yr ochr draw i'r drws. Be fydden ni ddeud felly? Be sydd yr ochr draw? Gai ddilyn yn gyntaf be sydd yn emyn Morgan Rhys. A dwi'n nodi rhai pethau fan hyn. Dewch, hen ac ieuanc, dewch at Iesu. Mae'n llawn bryd. Rhyfedd a mynedd Duw ddisgwyliodd wrthym cyd. Aeth yn brynhawn mae yn hwyrhau, mae drws drigaredd heb i gau. Dewch hen wrth gilwyr trist at Iesu Grist yn ôl. Mae freichau nawr ar led y fech derbyn yn ei gol. Mae Duw yn rhoddi eto'n hael drwy garedd i droseddwyr gwael. Beth ydy'r cyntaf? Sef
y croeso cynnes iawn sydd yr ochr arall i'r drws. Mae freichiau nawr ar led ddechderbyn yn ei gol. Geiriau cynnes de. A mae hwnna wrth gwrs yn meddwl, efallai bod Morgan Rhys yn meddwl fanna am yr adnod oedd yn dameg y mab a fradlon. Gwelodd ei dad ein dod pan oedd yn dal yn bell i ffwrdd, roedd ei dad wedi cynhyrfu a rhedodd at ei fab a'i gofleidio a'i gusanu. Duw yn falch, y tad yn falch. A mi drai ddim meddwl am y croeso cynnas yna y mae tad yn ei roi i'w blant. Pan dwi'n gweld fy ngenod a fy wirion, wel, dwi'n excited i gweld nhw, dwi'n cofleidio nhw, dwi'n falch o'i gweld nhw. A mae Duw yr un fath, os da ni wedi cael yn creu ar ei lun ei ddelw fo, felly, dyna sydd mae o. A mae'r croeso yma, yn dydi, mae'r croeso yma hen ac ifanc. Hen wrthgilwyr trist, pobl oedd wedi gwrthgilio, wedi troi cefn, mae'r croeso nôl. A hefyd, troseddwyr, drigaredd i droseddwyr gwael. Be arall sydd yma yn yr emyn? Wel, am mynedd Duw. Mae fy ngwraig yn dweutha fi'n aml iawn, bobo bach, gwyn eisiau mynedd efo ti. A mae siŵr mae'n llygad i lle. Ac wrth i rhywun mynd trwy'r drws ac yn sylwi ac yn edrych yn ôl, dwi'n gweld, efo fi felly, yr amynedd mae Duw yn ei ddangos tuag ata fi. Rhyfedd amynedd Duw. Diolch am ei amynedd o. Wedyn, be arall yn ei weld ochr draw i'r drws ydy trigaredd. Trigaredd yn rhywbeth mae rhywun yn ei gael a ddim yn ei heiddi. A dyna mae Duw yn ei roed i ni dem yn dangos i trigaredd a ni'n ei heiddi fo. Mae yna hanes am un o arlywyddion America, dyn yn enw Calvin Coolidge. Oedd o'n arlywydd o 1923 i 1929. A mae'n sôn mae'n sôn amdano ei hun yn deffro yn oriau man y bora ac yn gweld cysgod rhywun yn cerdded o gwmpas. A mae o yn dechrau siarad efo'r sawl oedd yn ei stafell o. A mae'n sylweddoli mae'n myfyriwr ydi o. A gwneud, wel, beth bynnag ti'n neud, dos da beth bynnag wyt isio, ond plis paid yn mynd ar chain y watch sydd gynnau, mae hwnna'n anwyl iawn i mi. Ond yma nhw'n mynd i sgwrs, a mae'n sylweddoli mae bachgen ifanc oedd y myfyriwr yma oedd wedi colli bres i beth bynnag, ac gynnu ddim pres i fynd adra, o gynnu pres i aros mewn hotel. Dwi'm yn gwybod os oedd wedi sylweddoli i fod wedi torri mewn i ystafell yr arlywydd, ond be nath Coolidge ond rhoi $12 ar 20 iddo fo. A dweud wrtho fo, wel gwranda, dwi isio'r arian yma yn ôl. A mae o yn dweud wrth y bachgen i mynd allan yr union ffordd wrth ei mewn, rhaid cofn o cael ei ddal. A Peter wedi cael ei ddal, fe fysa wedi bod yn ddrwg iawn arno fo, wedi torri fewn i stafell yr arlywydd. A dyna ddigwyddodd. A fe nath o talu'r benthyciad yn ôl hanes felly. Dyna ydi trigaredd. Doedd y bachgen ifanc na ddim yn heiddi be nath Coolidge iddo fo, o fe nath o, ac yna yw trigaredd. A dyna be mae Duw yn ei ddangos i ni, trigaredd. Mae Duw hefyd yn Dduw hael. Mae Duw yn rhoddi eto'n hael. Mae'r byd yma dydy yn galw, yn gweiddi haelioni Duw. Mae bob un dim sy'n o'n cwmpas ni yn Duw yn rhoi yr hael, y glaw, y tyfiant, y cynnyrch y tir, yr aer. Da ni'n byw ar drail haelioni Duw. A Duw eto yn rhoi y cwbl wrth gwrs yn ni feddwl am farwolaeth ei fab, Iesu Grist. Emyn arall, a gan i nodi rhyw 3 peth hefyd o'r emyn yma dwi'n gweld sydd yr ochr draw i'r drws. Porth y nefoedd sy'n agored i groesawu'r trian trist, a goludoedd gras y brenin sydd yn rhad yn Iesu Grist, at i orsedd a fi mofyn am ei hedd. Yn euog, yn ofnus a llyddedig ar y daith, cefais ganddo fodd i ganu mewn cyfyngder llawer gwaith.
wrth ei orsedd ceisiaf eto hedd fy niw. Hedd fy niw. Heddwch a dedwyddwch. A fi mofyn am ei hedd. Mae Paul yn ei lythyr i'r Rhufeiniad yn nodi. Felly, gan ein bod ni wedi derbyn i berthynas iawn gyda Duw trwy gredu, mae gynnon ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein harglwydd ni, Iesu y Meseia. Heddwch. A oes heddwch? Oes, efo Duw, tu draw i'r drws. Os da ni wedi defnyddio'r goriad, ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, os da ni wedi defnyddio'r goriad i ni fewn trwy drws, mae yna heddwch efo Duw. Mae yna heddwch cydwybod. Mae'r hen gydwybod weithiau dydy yn gallu brathu wrth feddwl yn ôl am be rwy'n di ddeud neu di wneud. Ond heddwch cydwybod. Heddwch oherwydd maddiant Duw am yn gorffennol ni. Felly yna rhywbeth gyda ni gwilydd, rhywbeth da ni wedi ddeud neu di wneud. Ond mae Duw yn fodlon madda. Ac os ydym ni'n gorffwys ar yr heddwch mae Duw, fe gan ni heddwch yna a heddwch chydwybod. Ac yn sgil hynny hefyd, heddwch efo ni'n hunan. Mae yna dwy linell yn emyn 701 yn llyfr emyna ni. Emyna Pant y Celyn, a dwi'n meddwl oedd y ddwy linell yma'n brydferth. Teiml mod i'n berffaith ddedwydd pryd y byddi di ger llaw. Syml, syml, syml. Bod Pant y Celyn yn teimlo'n berffaith ddedwydd pa mae o ger llaw. Wedyn, be arall dwi'n weld yn yr emyn ydy llawenydd. Cefais ganddo fodd i ganu. Llawenydd de llawenydd. Llawenydd lawer y byd mae amdano. Rhyw lawenydd sy'n perthyn yn unig i y berthynas gan rhywun efo Duw. Yn cofio yr hanes y 10 darn arian. A mae'r wraig wedi colli un darn am ei chwilio am dan y darn coll am ei ffeindio fo. A mae'n dathlu, mae'n llawenhau oherwydd fod wedi darganfod y darn arian coll. Mae'n dathlu gan llawenhau efo'i ffrindiau. Sylwch ar yr adnod ola y darn yna. Wir i chi, dyna sut mae Duw yn dathlu o flaen ei angylion pan mae un pechadur yn troi ato. Meddwch chi wan, pan mae rhywun i fewn trwy drws yn defnyddio'r goriad i fewn i bresenoldeb Duw, mae Duw wedi bod yn llawenhau oherwydd ni. Mae Duw wedi bod yn deud fel yes, oherwydd bod ni wedi defnyddio'r goriad am o'n ni wedi edifarhau, wedi credu'r efengil yma. Duw yn llawenhau. Duw, yn sôn yn gyntaf yn croesawu, yn cofleidio. Duw fan hyn yn llawenhau oherwydd fod un o'i blant wedi cyrraedd adra. A hefyd wedyn y beth ola ydy y diogelwch sydd tu draw i'r drws. Y diogelwch bod yn saff. Yn cofio pan da ni mae gen ni fawr arian i fynd am holidays, mynd i fyny'r Alban i'r top 1. 600 drosodd y filltirodd. A aros mewn mans fanna, os da ni'n pregethu'r y Sul, cael aros mewn mans am ddim. A dod i lawr, trafeilio yr holl ffordd i Mari ni stopio aros mewn gwesty neu bed and breakfast. Trafeilio'r holl ffordd i lawr, 600 drosodd o filltiroedd. Cyrraedd adra, di fewn trwy'r drws a cael drws. Da ni adra. Mae rydyn ni'n saff. A dyna sydd yn wir efo'r arglwydd diogelwch sydd tu draw i'r drws. Ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Neith neb yn dwyn ni o allan o lwyddlo Duw os da ni wedi defnyddio'r goriad, os da ni wedi defnyddio ffydd yr arglwydd Iesu Grist i mynd i fewn trwy'r drws. Diogelwch yr ochr draw. Ac wedyn y trydydd prif bwynt a'r pwynt ola ydy y drws caeedig. Diflas iawn di cyrraedd rwy'n dweud drws wedi cloi, drws ar gau neb adra. Wel,
Mae'r ysgrythyr hefyd yn nameg y 10 morwyn, y 5 call a'r 5 ffôl. Lle dyn ni'n gweld bod yna rhai wedi paratoi a rhai ddim, bod yna 5 wedi profi drws caeedig. Yn cofio'r hanes, yn y cyfnod hynny, y priodfa bod yn cael bod yn hwyr heddiw. Wrth gwrs, y priodfa sydd yn hwyr 10 munud, chwarter awr felly. Yn cofio un prodas yn uwch mynydd flynyddoedd yn ôl. Mond un lôn o yna at y capel ac yna rhyw ffarmwr gwirion wedi rhoi tractor a draws y lôn. Iawn, 10 munud, chwarter awr allan i hwyra, ond adawodd o tractor yna am awr gyfa ac oedd yr hogan fach yn cyrraedd wedi bod yn crio i masgarau di smydio ym mhob man. Ond yn nghyfnod y Beibl, y priodfab oedd yn hwyr ac oedd yn gallu dod unrhyw amser wyn y ddau mewn rhyw gyfnod felly. A dyna pam oedd hi'n bwysig fod y morynion yn barod ar gyfer y priodfab. Fi all o ddod ar ôl i dwllu, a dyna sydd gyda ni fan hyn, ydy bod hi'n bwysig bod y morynion wedi paratoi, wedi prynu'r olew. Traedden nhw allan yn prynu olew, ond traedden nhw allan yn prynu mwy olew, dyma'r priodfab yn cyrraedd. Aeth y morynion oedd yn barod i mewn i'r wledd briodas gydag o, a dyma'r drws yn cael ei gau. Mi oedd hi yn rhy hwyr ar y 5 ffôl, dydden nhw ddim wedi paratoi, cymeryd pethau yn ganiataol. Dydden nhw'n gwybod bydd nhw fod i wneud, ond wnaethon nhw ddim. A dyma sy'n bwysig i nina hefyd heddiw ynde, ydy gwneud yn siŵr ein bod ni wedi defnyddio'r goriad i fynd i fewn trwy'r drws i ddiogelwch Duw. Nid yn siŵr fod ni wedi pwyso a ddim wedi ceisio creu rhyw ffordd arall i geisio mynd i fewn at Dduw, ceisio mynd trwy fewn rhyw drws gefn. Mae'r rhaid i ni drwy feirwch a ffydd syml yn yr arglwydd Iesu Grist. Os nawn ni hynny, fe gawn ni fewn trwy drws i'w ddiogelwch o.